Mi nd'ant furau sa birdura. Seu andau a domu de Gigi Tatti, apu nau, Gigi, mi nd'ant furau sa birdura, seu andendu in caserma a donai sa denuncia per furto contra ignotu. Ma no, Antonio, no bandis, donas a traballai su maresciallu, is carabinieris. Là, propriu pentzendi a tui apu fatu una poesia a rimas, ligididda. E dd'apu ligia. E fait aici. Po su furanciu de s'ortu miu. Seu narendu a cussu lestofanti poita imui no ddu portu aranti. Ca m'at fatu ocannu puru custu afrontu intrendi a s'ortu sene pagai su contu. Ca notesta scuru ce dd'at fata a mi ndi furai totu sa patata. At abetau po cussu sa notada po mi ndi segai puru s'insalada. At fatu aici custa bona atzioni furendumindi perdingianu e pibaroni e fendi che mraxani che finta 'e nudda Nc'est passau puru s'allu e sa cibudda. Cun su fasobeddu e sa crocoriga chi ia prantau cun traballu e cun fatiga. Chi m'ia sudau, marrau e apustis acuau e candu a s'ortu miu ia preparau. Inveci issu, sene una goccia de sudori, a mei m'at procurau custu dolori. Po cussu, ddu nau e no ddu timu de ddi mandai innoi custu frastimu Ascurta ita ti depu nai, is bellus fueddus chi t'apu a mandai. Chi ti bengant medas puntas a brenti e una piorrea po ci perdi luegus unu denti. E custas siant maledias specialis po ci perdi matziendi puru is cascialis. E po cantu mexias t'ativas ti sanguinint po sempri is gingivas. Chi no potzast mai piegai su genugu cun d'u bellu torcicollu de su tzugu. E candu sa noti ti bessit prus scura, ti girit sa conca e sa frisciura. Is peis portist sempri fridus, cun su nasu prenu de sturridus, e ancora ti ddu nau in bellesa, chi non ti manchit mai una stitichesa, chi ti tochit sempri de sudai po dda podi calincuna borta fai. Chi sa bucca ti bessat aici trota e non ti pesit prus Sa pitzillota, aici pobidda tua po s'acopiai, u'antromi si depit circai. E dogna 'orta chi fais su furanciu, in sa manu ti depat cresci u' ganciu e s'atra chi podit abarrai sana, dd'agatist in su sacu de sa befana. Chi ti pighit u' bellu scrafingiu, chi non ci siat cura mancu a Santuingiu e chi po sa noti de Natali ti bengat unu calculu renali. E candu ses bufendu su spumanti, de pobidda tua t'arribit s'amanti e tui ti depist abarrai mudu candu po sa festa ti fait saludu. Ddu sciu ca ses mestu de sa fura famau e s'arti de babbu tuu as imparau, ma candu ses in giru a boxi arta no ti dda cantis e candu ses in su bar no ti bantis, poita t'apu biu in s'osteria bufendu e deu inveci Sa birdura seu cumprendu. E imui cun disprètziu ti saludu e candu t'incontru in giru gei ti spudu. Puh! Tèngiu unu dùbbiu. Pentzu de ai scrobetu sa persona chi mi nd'at furau sa birdura. Seu apassionau a Rai Tre Chi l'ha visto, condotto da Federica Sciarelli, Rete quattro Quarto grado Gianluigi Nuzzi, Terzo indizio, attrice e conduttrice Barbara De Rossi. E cumentzaus cun primu indizio. Deu seu andau a domu 'e Gigi Tatti e apu nau chi mi nd'iant furau sa birdura e cussu m'at donau custa poesia a rimas. Primu indizio. Segundu indizio. Ma chi nci dd'at nau a cussu chi mi nd'iant furau su pedringianu, su pibaroni e cussu dd'at iscritu. Terzo indizio. Candu fia bessendindi de domu sua, deu in cortilli, a cu 'e ogu, apu biu u' tostonigu chi fiat papendu su fundu 'e lati. Deu cussu fundu 'e lati dd'apu riconnota, cussu fundu 'e lati est sa mia, Gigi Tatti mi nd'at furau sa birdura.